Gimana sih nyenterin aja kok nggak becus? Nah, ginilah. 2. Nyiramin jalan. Weh, sorry nggak ngeliat. Lihat ge Om. Jadi mau main PES di mana ini kita? Kakek aja. Aduh, berarti lewat depan rumah Om Mamat ya? Lah ngapa emang? Kemarin gue disiram pakai air comberan sama Om Mamat. Ya mau lewat mana lagi? Yakin lah mau lewat situ? Yakin lah, ayo lah. Kalau gini gue percaya sama. Bener sih. 3. Suka ngejokes. Nih tebak-tebakan nih. Ada tebak-tebakan nih. Udah sana sih Pak, ngapa lah? Hewan-hewan apa yang nggak bisa gerak? Apa Om? Kepiting. Cuma lah. Udah sana lah. Assalamualaikum. Masuk, nggak ada orang rumah gua. Hewan-hewan apa yang bisa dihidup?